Deh. Ko gulo abih lo di dapua, pembantu tu ka kama. Awak kalua di paneh ande, alah. Ko awak sudah perawatan ni patang. Ndeh, iyo nak sagak paneh. Abih perawatan pipi nan patang ni. Hah, tarompa awak tu ko ma nan bali 400 ribu. Tarompa ka dapua tu. Pembantu iyo nan indak nan. Iko lah pakai lah. Eh, gara-gara pembantu ka punduang tu, awak jaleh sudah perawatan 3 juta batang kuah. Rusak kali jadinyo. Roset baru lah. Roset. Nah, den monang lu. Deh, kalah den. Sabarlah kau dulu. Eh, capeklah main lah, leh. Ndak den lah, leh, main dulu, ah. Lamo no kau. Eh, anak-anak miskin, itu main urang kini, urang main gadget kini. Oh, dasar kampungan. Kamu dulu, kamu dulu, kamu dulu. Biar ambil kek dulu ya. Nah, ini. Bunda, yo nasi jadi muncuang, eh, ndak basagak bona kecek-kecek ni anak awak urang miskin. Eh, inyo tu ndak heran awak doh. Inyo di Panggakan kayo, lakinyo yang bakarajo di batu bara tu. Meskipun inyo kayo, eh, ndak lo harus inyo maremehkan awak, anak-anak awak urang-urang miskin ge deh. Walaupun awak baiduik utang-utang. Yo bitulah, mo den ndak tahu ajo baa sifat inyo, memang inyo bana yang ajak itu. Kamanyo deh, tumbennyo pakai baju cabiak-cabiak. Biaso dipenggakan baju mamahang ka awak. Deh, iyo, iyo, kama tu nyo, baa deh pakai baju cabiak-cabiak model itu nyo, kama gennyo. Biasolah nyo yo, Uni pulang dulu yo, Uni alun mamasak leh. Eh, pulang bunda leh tu. Deh, nyak iyo pulo lah, ka buekkan nasi leh. Uda ka pulang pulo leh. Nak pulang leh. Eh, pulanglah kalian leh lah. Nyak ka buekkan nasi bagai, teh amak kalian lah maimbau. Eh, den pulang lu yo. Kau ni usia awak, ah. Lah, den pulang awak leh. Pulang, pulang lah leh. Kau pulang pulo lah kau leh. Ndak selesai-selesai lah karajo induak-induak lah kalau di rumah. Kalau mosoi rumah. Nak satu rumah lah katanya. Ma, ah, ni kau leh. Aku kami kon sadang main nyamari kan eh. Tu decen kami detek cie dari anak-anak miskin nyamari. Sia nan mangecek kau cak itu? Itu Amak Icut re, ha, tek cie re. Nyo lalu cakun tak kape kama nyamar kan, kami sadang main-main eh, tu dikecek-kecek dek, cemek-cemekan kami anak-anak miskin dek. Eh, lomak no ngecek-cemekan awak urang miskin, bitu nyo. Iyo, ah, nyo dicemekan kami dek eh. Eh, anak-anak miskin, nak itu main urang kini, main jajek. Nyo ka kami cakun. Tu nyo kama kini deh? Tak tahu deh. Dah nyo ngecek itu tu nyo poyo lah kaken eh. Iyolah. Nantilah weh. Tenanglah kau. Oh, inyo lah pulang eh. Inilah weh. Eh, urang kayo, dari ma urang kayo tu? Ah, nan urang kayo bali deh. Eh, urang kayo bebas tu ni, kok dari ma nyo, kok dari ma, kok a nan dibalinyo harus anu ni. Eh, kok tumben urang kayo nan pai mambali sorang mah, pai bantu urang kayonyo? Eh, uni inyiak ni, urang kayo tu bebas tu ni. Kok ka pakai pembantunyo pai bali, kok ka inyo surang. Patinyo lah duninyo urang kayo. Eh, kok tumben urang kayo pakai baju cabiak-cabiak? Us, us, uni ndak tahu jo style lontok uni yo ni, iko se balinyo satangah juta ko ni, tahu ni yo, satangah juta balinyo ko ni. Jadi uni antok ni ndak tahu jo style tu. Diam. Tahu jo style. Satangah juta cabiak-cabiak. Huh, baju awak tu nan disanggah-sanggahnyo. Nyo ndak tahu jo model tu, awak tu nan sasanggahnyo. Ndak tahu nyo setelan Chelsea ko tu. Ndak tahu baju bolong-bolong ko model impor, jadi bali ni di luar negeri. Kampungan. Deh, bonek tu dah nak dulu. Anu lah, kan.